Halo semuanya, perkenalkan saya Ike. Hari ini saya akan berbagi informasi mengenai batuk pada anak seperti apa yang harus dibawa ke dokter dengan segera. Yang pertama, jika batuknya ini disertai dengan adanya sesak nafas atau sulit bernafas, karena ini bisa menjadi tanda kondisi yang memerlukan penanganan medis dengan segera. Hal ini bisa menjadi tanda dari penyakit seperti pneumonia atau serangan asma. Yang kedua, jika batuknya ini disertai dengan adanya mengi, di mana jika setelah batuk, terutama saat menghembuskan nafas, si kecil mengeluarkan bunyi ngik layaknya siulan yang tinggi, Bunda harus mewaspadainya. Ini bisa menunjukkan adanya asma atau masalah pernafasan lainnya. Lalu yang ketiga, jika batuknya ini disertai adanya demam tinggi, di mana jika demamnya ini lebih dari 38 derajat Celcius, ini bisa menunjukkan adanya infeksi seperti flu, bronkitis, ataupun pneumonia. Yang keempat, jika batuknya ini disertai adanya kelesuan atau penurunan nafsu minum atau makan, di mana anak yang sangat lemah atau tidak dapat minum atau makan dengan baik dapat mengalami dehidrasi atau gejala lain sehingga memerlukan perawatan yang lebih lanjut. Yang kelima, jika batuknya ini disertai dengan adanya muntah hebat, di mana jika batuknya ini menyebabkan anak muntah dengan hebat dan juga berulang, terutama jika muntahnya ini berisi lendir hijau atau yang berdarah, ini bisa menunjukkan masalah serius seperti batuk rejan atau pertusis ataupun pneumonia. Yang keenam, yaitu jika batuk yang berlangsung lebih dari beberapa minggu. Batuk yang tidak membaik atau bahkan memburuk setelah lebih dari 2 minggu bisa menjadi tanda infeksi kronis, asma, atau kondisi lain yang memerlukan evaluasi medis lebih lanjut. Yang selanjutnya, jika batuknya ini disertai adanya perubahan warna kulit, di mana jika terlihat kulit dari anak berubah menjadi kebiruan di sekitar bibir, wajah, jari-jari, ini dapat menunjukkan masalah pernafasan yang serius. Yang kedelapan, jika disertai dengan adanya tanda-tanda dehidrasi seperti mulut kering, mata cekung, atau produksi urin yang sangat sedikit, ini memerlukan perawatan medis dengan segera. Nah, jika Anda menemukan gejala pada anak seperti tanda-tanda yang telah disebutkan tadi, dan Anda mengkhawatirkan kondisi anak Anda, lebih baik untuk berkonsultasi dengan dokter atau membawa anak ke rumah sakit untuk evaluasi lebih lanjut. Dokter akan dapat menilai gejala, melakukan pemeriksaan fisik, dan membawa perawatan yang sesuai dengan kondisi spesifik pada anak Anda. Terima kasih, dan sekian informasi yang dapat saya bagikan. Semoga dapat bermanfaat.